Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Baoq Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq ngeunyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq mawr ciqhuiq ma. Baoq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq. Cardawq car jaceuq, deuq-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq. Cardawq car jaceuq, deuq-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq nawr ciqhuiq ma. Baoq-eu yawqhae duishawr Miqyaer-or, baoq-eu yawqguv jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byaqtaq ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr-a. Ciqhuiq khawf maqjir coer Miqyaer-or, baoq-eu yawqguv jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav ghaqkhaer kharjawr-eu dawqtawv, daefluf saflar kharjawr-eu dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Baoq-eu yawqguv jawr Miqyaer-or, baoq-eu yawqguv jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byaqtaq ma. Nawq baoq deuq nae baetaq gar, nawq baoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr-a. Ciqhuiq khawf maqjir coer Miqyaer, baoq-eu yawqguv jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Daefluf saflar ha jawr-eu dawqtawv, daefluf baw-eu heu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Ciqhuiq khawf maqjir coer-eu Miqyaer, baw huiq yawqghaq jawr-eu Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha jawr-eu dawqtawv, daefluf saflar ha jawr-eu dawqtawv, daefluf baw-eu heu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir ni nya. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir ni nya. Sanqpaq, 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 mqmir bae-eu Sanqpaq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Jarlif yawoer lafkhoer iqbax laer aerkeuv taq-euq iqbax-euq garkawv ghawqmya kawv ghawqmya jeq aertaq-euq mae. Beulaeq-eu, lavcawv-eu, puiq-eu, yawbanq canbanq-eu, canlaeq-awr canbyov ghae-eu, lavbanq-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu shar-eu, heudeuq dawqtawvluf iqbax mae. Iqbax-anr taf-eu iqbax mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur-euq heudeuq dawqtawvluf, Jarlif lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqtaq-euq mae. Heudeuq ghovshaw nyani tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer dzawgeuf ma. Beulaeq-eu jeq-aq, beuyaw nya paq-aer ghae gar nae maqbeuyaw nya-aer, maqbeuyaw paq-aer ghae-eu gar yawler-euq gar toeqmaeq-eu mae. Dawq heudawq Jarlif yawoer lafkhoer 522 pov aerghaqni ymq taq-euq mae. Dawqdaq yawhuiq 8 yawnyir 36, yawhuiq 8 yawnyir 36 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr maqmawr-euq tsawrhaq yawqhar yawqha lavshaq taef-a. Ngaq-anr khar byae-eu tsawrhaq shir-eu jeq-anr gaq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrganr maqanr gar nuima keuv khawf lawrbaq kaq-awr, nuima taeqcar anr nae-aq, garbanq ir nya mae. Yawqha bawqtov maqnya gar shaqle yanqle ngaejawr, Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 20, yawhuiq 20 yawnyir 20 lafkhoer-eu, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqyawf-anr guv-awr iqbax maqya mrni bi yanr-eu laer lawqhaw-eu gharduq, Miqyaer yafle-awr aqdui-anr dawq ngaeqcawq le mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawqpae maqnyiq ler peuq-aer ghawqmanrni kaq gar yawf-eu mae. Morseq tiq ghaq taef-aer Miqyaer jawr-eu yanrcuini ghae-eu dawqpae le-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, lavcawv-euq cawv-ir-euq yawcawv, Jarlif yawoer lafkhoer 444 pov ymq taq-euq mae. Irlaev laer kur-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer nuima maqtsaq-eu, maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr bishir-euq mae. Smr jeq tiqjeq, puiq-eu khanqjeur-eu myavpyawq huiqnyir tser-eu jeq heu iqbax tiqjeq mae. Yawlaeq mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, lafnmq arcuiv nafnmq gar noeqmuiq-awr, huiq-eu yawlaeq mrnya mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Mq khawr-eu mir-o, naqbawr tiq hmr sher. Ngar aer gar narhaq sher. Ngaq nae cuhuiq-eu ngaq-euq zaqdeuq ngaq-anr puiqluf mae. Mawrner khawf, yawqha-euq yawsanr-anr siqnya. Manqtanqlav khawf, yawqha-euq yawsanr-euq manqjar hawrlawq siqnya mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav khoerlof-aer maqsiq nya nga. Ngaq-euq tsawrhaq deuq maqnoeq siq nya-a. Iqbax huiq-eu tsawrjeuq law hawr nga. Iqbax nae biciq taeq saef law hawr nga. Yawhaiq-eu zaq pyeuf-awr, yawbanq jeq pov-eu nga. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr byaerdzae-awr, Irsaqleqlav-euq muiq-eu shawr-eu ghaq-anr byaerdzae-euq nga. Marmar ni byaerdzae caev-euq nga. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqjeq mirnae teunav nav-aer bikhaeq mawf-eu nya. Aqjeq mirnae teunav nav-aer puiqmawf-eu nya laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yawbanq yawlaeq jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer pirma Erlir-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqli deuq ngaq-anr ngaeqbanq tmrbanq-eu mirnae, aqyawf-euq nymrjir-anr aqmyanluf khaeqnaeq ma laer ngaq nae aertaq-euq jav-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq yawlaeq mr-eu pirma Erlir siqnya khawf, aqyawf-euq zaqdeuq-anr maq lavcoeq maqmaeq naeq-a. Khoermirnae, Miqyaer nae khaeq-eu jeq-anr aqyawf maqaer, zaqdeuq maqaer, yadaq-awr shir-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, maqsiq nya-eu maqngeur-a. Siqnya gar nae canlaeq-eu gar toeqmaeq mawf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 28 yawnyir 7, yawhuiq 28 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawr-eu pirma deuq jirbaq yaef-awr, yawflawf gharlar-aer can-eu mae. Aqyawfmaf jirbaq yaef duidui-eu mirnae, tiqjeq-iq maqduq maqcir-aq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq jirbaq yaef-eu mirnae, yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq maqdar nya laer aer-eu mae. Pirma deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq maqsiq nya-aer canlaeq-eu maqngeur-ar. Siqnya siqnya-aer canlaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na maqnoeq maqdur-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawrdawq khofdawq tiqdawq nav-anr mrbaw nar, yawrdawq khofdawq-anr ya caw tae mae laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awq. Pirma yawhuiq ghaq iqbax mr-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoertav iqbax keuvle nar, marbyawf maqbaw-eu mawrner mawrgaw yaq tiq mawr canr laf-awr, aqyawf-euq iqbax gharduq Sanqpaq Miqyaer-anr ya lawr mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na, Sanqpaq Miqyaer nae Morseq-anr biftaq-eu yawsanr khof deuq-anr maqnoeq maqdur-aer maqcaw tae ni jawr-eu maqaer, maeqhu paw daef davlef-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer nae Morseq-anr dawq khar biftaq-euq yawqjeq navluf-anr, tsawrhaq armaf armur dawqtawvluf maqmr byanni jawr-eu lafkhoer pyeuflar-eu aer-awq. Tsawrhaq armaf armur dawqtawvluf maqsiq nya-eu lafkhoer maqnoeq maqdur-aer mrlaeq-eu jeq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaqni yawsaf bi le-eu gharduq, mawrner mawrgaw tiq mawr canr-awr, miqdzaq janpuiv-awr lawr-eu jeq ya lawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawr-eu jeq pyeuf mae. Kof jeq tiqjeq, lavbanq lavlaeq-eu jeq mae. Miqyaer-euq maeqshi maqyaef maryaef-aer mrlaeq-eu hawr-eu, maqyanr-aer mrlaeq-eu, yawlaeq heu nyiq jeq-anr luf toeqmaeq naeq mawf-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq armaf armur dawqtawvluf maqnoeq maqdur-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawrdawq khofdawq tiqdawq nav-anr mrbanq-awr, iqbax dovlar nar, iqbax anr-eu garkawv siqler-eu naeq-aer, tiqpov taef-aer mawrner mawrgaw yaq tiq mawr canr laf-awr, iqbax tsiqshawr-eu lawr-eu jeq ya lawr mae. Mawrner mawrgaw yaq khoermawr-anr Sanqpaq Miqyaer jawr-eu saeqghawv, maeqshi-anr ya canr keuvlaf-awr saef-awr ya lawr naeq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, maqnoeq maqdur-eu lafkhoer, yawsanr khof lafkhoer maqshawr-eu jeq laer myanr taq-euq tiqjeqpaq-anr ya toeqciv nar, khoerlof-aer ya toeqciv ghaq-euq garkawv aqyawf yawf siqler-eu naeq-aer tiqpov taef-aer iqbax anr-eu maqshawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, maqnoeq maqdur-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr-anr tafler-eu maqshawr-eu tiqjeq nav-anr ya toeqciv nar, aqgeu jeq-anr ya toeqciv-euq maqkaq, aqyawf khoerlof-aer toeqciv ghaq-euq garkawv aqyawf yawf siqler-eu naeq-aer tiqpov taef-aer iqbax anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu jeq mae. Yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq naeq-aer tiqdawr-aer jav-eu jeq-anr toeqmaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, cawdoer deuq nae mr-euq gar-anr nuidav dav-awr, yawtsaq yawdawr mr-eu deuq-anr gaq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 16, yawhuiq 9 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-awr, yawqhar yawqha panmaeq-eu mae. Yawhaiq deuq lawrjmr hmr taq-awr, yawqhar yawqha teuvpaf-eu mae. Miqyaer-anr byaerdzae-euq tsawrhaq, khaiq-eu tsawrhaq khoerdeuq dawqtawv shir-eu mirkhanq-anr keuv taef-a. Maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer maqbyaerdzae-aer, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr yacawv-ir gar maqbi keuv-a laer aer-eu mae. Dawqtawv khoertav huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Khaiq-eu tsawrhaq shirgar ngar laqkhaq caer mae laer nawmaf noeq te lor. Maqngeur. Khaiq-eu tsawrhaq noeqpov noeqpar-awr yawdaef daef gar ngar mawf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq caevbyov ghae-eu jeq mae. Heu-aq, maqyaef maryaef-aer laeq-ir-euq maqngeur-aer, siqnya siqnya-aer canbanq canbyov ghae-eu gar toeqmaeq-eu mae. Tsawrdoer tsawrcawv deuq-aq, jirjir ngae keuvni doe-awr, cawv-awr laef-awr daefle ngae nae jaqmyawf myawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf arlawr lof-aer dof-anr-awr, arlawr uirnav naqbawq lof-aer naqbawr paf coeq coeq taq-euq mae. Arlawr-anr kurnya-eu deuq-euq tersar hawr-eu, manloq nya-eu deuq-euq dawq-anr gaqnya-eu, arlawr-anr kurnya-eu deuq-euq tersar hawr-eu, manloq nya-eu deuq-euq dawq-anr maqgaq nya-eu arlawr uirnav lof-aer, aqyawfmaf naqbawr coeqler taq-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr byaerdzae-eu mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnar hageuf-eu deuq, yaqkhaer yaq-eu gar yadaq luf-ur laer aer-eu mae. Aqdui-aq, dawqtawvluf byov-ir-euq yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov taq-euq ma. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav naeq jir-euq mae. Aqyawf aqdui gharduq khavdui dui-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, dawqghof maqdov ni daq-eu mae. Bi diq saef-eu laer canr taq-euq yawryaq hawr-eu, caqhmq bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawrlof-aer, aqyawf dawqghof tiqpawf-iq maqdov ni, aqdui gharduq aqyawf daq-eu mae. Aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saefduq-anr bisheuq ghae-eu mae. Aqyawf-euq guiqlanq khoernavni doer khawf, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu maqjawr-a. Aqyawf aqdui nae mr-euq iqbax arpoeq shirdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, tiqjeq-iq mrlaeq taq-eu jeq maqjav-aer, jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq khawf, khaqyae-eu tsawrhaq naeq-aer lmqbymr taf-awr, smrmuiq deuq naeq-aer tiqgar biduq panq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawf-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu gharduq ngar nuima tsaq-eu ma laer aer-eu mae. Ngeurmae, Yeqsur aqdui-euq gharduq shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu Miqyaer aqdui-euq gharduq nuima tsaq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqduimaf-euq gharduq aqdui maqnarhaq ni daeflaeq-eu gharduq bidaq danle-euq mae. Maqsiq nya-eu mirnae maqngeur. Siqnya siqnya-aer aqdui mrlaeq-eu iqbax gharduq khawf, Yeqsur shaqdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur yashir-euq-aq, iqbax gharduq lawrdan naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqyawf zir baw zir ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur baqdanae Yeqsur-anr ghoe-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr dur-eu mae. Teumirnae, aqyawf-anr ghoe-eu mirnae, aqyawf baqdanae zir baw-eu jeq ya mae. Teumirnae, Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq byanlar-euq mae. Aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq dzeur ghaq ngae, nuisar of-eu lafkhoer parya daef-awr, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu khoer, yawf ngaef maqngeur-a laer yasiq taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqkhav-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, ngar jawr paw ghoflar-eu deuq-anr aqyawf baqdanae ngar iqbax pyaeqnaeq-eu ma. Khoermirnae, ngar aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiq-eu deuq-euq jawrduq-anr bijawr ma. Khaqyo tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer aqyawf nae daqdan-awr, nuima keuv-eu lafkhoer shirdan-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pi-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax yabuq-ir ni mrdan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawhaiq yawdoer yawcawv mr-eu mirnae, yawqhar yawqha maqkakhof nya, maqmuiqlar nya-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lafkhoer, lavmuiq-eu gharduq Yeqsur bi shaqdan-euq mae. Tsawrhaqzaq yawdoer yawcawv mae. Maqkuv yawhuiq 7 yawnyir 21, yawhuiq 7 yawnyir 21-anr hawsher. Tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer nae dovle-euq jeq-aq, maqmuiq maqjaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 9 yawnyir 13, yawhuiq 9 yawnyir 13 lafkhoer khawf hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv mae. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, Kali-anr maqjan ngae, yawdoer yawcawv mr-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf, Kali-anr siqnya lar ngae, tiqnan nae nuima yawshuif par-awr, muiqdui dui-eu Miqyaer gar mr-euq ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Pawrluv-aq, jawrlar ngae, yawdoer yawcawv yawhaiq jeq mr-euq khawf, Yeqsur aqyawf nae lavmuiq naeq-awr, tsawrshuif bipyeuf lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq aqdui-anr yawhaiq jeq janlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khof naeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr jeq taef-aer mrma laer noeqtsov taq-awr mr-awq. Nawr tsawrhaq tiq ghaq nav-anr gaqshaw nar, aqyawf-anr coeqler civler-eu jeq maqmr-a. Khoermirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Uqshoe aer dzeur yaf-euq nyiq jeq tiqjeq, yawcawv jeq mae. Teubaqda nae guiqlanq yashar mae. Iqbax murjur jur-eu maeqnan taqbi ir laf. Yawhaiq yawdoer yawcawv jeq-anr bi dzeur laf laer shar-awq. Aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq-eu jeq-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, nawmaf nae mrbanq-eu yawlaeq yawdoer yawcawv jeq-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf taef-a. Aqdui iqbax mr-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr myawq yawmuiq jeq bifnaeq-eu siqnya mae. Aqdui teunavni siqnya nar, Miqyaer ngar dzaeq arnavni par siqnya dzaeq nmr. Yeqsur aer-eu, Zir heuzir-anr daefluf-eu tsawrhaq arnavni khaqyaw-awr daefcawv taq-eu nga laer aer-eu mae. Teumirnae, yawhaiq yawdoer yawcawv jeq maqmr-aer yawmuiq jeq mr-eu laejae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer nae dovlar-euq jeq-aq, aqcawq-anr saef-eu aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu muv-eu nuinoeq nuilov hawr-eu jaqmyawf myawf myawf-aer aqcawq-anr daeqlaef-eu heulof-aer taef-aer ghae-eu maqtsaq maqdawr-eu nuinoeq taef-aer dovlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, marmarni gaq-eu jeq yabi pyeuf mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr muir-awr, muiq-eu jaq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Yawmuiq yawjaq deuq-anr jeqhmq geuf-awq. Maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr gar jawqjawq. Aqdui-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq laf-eu Miqyaer aqdui-anr tiqbyan tiqlof bimuiq bishawr lar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur yafkale ngae, aqdui-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, iqbax taqhar maqbi yani, Miqyaer aqyawf aqdui-anr bosav lafluf taef-a. Teubaqda nae aqdui nuijan zifdan ni Miqyaer-euq lafkhoer yadaef yajawr mae. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, Mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.